Di tmurt-agi n Leqbayel, akkagi i tḍerru, ma dinna ur ẓriɣ ara di l'hôpital-agi mu qqaren l'hôpital Mustapha, nekkni ur neẓri ara, ad nwali monsieur le ministre yeẓra comment que ça se passe, il est mieux placé akken qqaren. شكون اللي فينا على مستوى الوطن ما يعرفش بأنه l'hôpital Mustapha تاع الجزائر من أكبر المستشفى نتاعنا، il sert de parking. إنسان يجي من آخر الدنيا، يجي طول l'hôpital Mustapha، يقاري، يحكم بلاصة نتاع المريض ولا البلاصة نتاع الطبيب ولا الأستاذ ولا كذا، يقاري ويروح نهار كامل، العشية يجيه السيارة نتاعو يخرج، ولا حسيب ولا رقيب. المشكل هذا ماهوش عويص يا جماعة، يتطلب إرادة ويتطلب des agents de sécurité في المستوى مع التعاون مع الأمن. وقلت لكم السيد المدير العام، مش عارف إذا كان راه هنا ولا لا، مع le directeur تاع la santé d'Alger، قال أغلق عزرينو، أغلقوه، أغلقوه. لما تغلقوا، الوقت اللي يعرف باللي راح يضرب ساعتين وما يدخلش، ما يزيدش يجيك، يولي يهرب، يلقى طريق أخرى. يا أخي رانا نمشيو في الطريق كلنا، قال لهنا كاين bouchon ما تروحش، أو كاين من هنا، أغلقوا، دير bouchon، خلي إلا المهنيين avec des badges et vous allez voir. سبحان الله العظيم، واش هذا راح يولي؟ واش كاين؟ أغلقها. أنا الوزير نقول لك أغلقها، ما قدرتش أنا نجي. شي الحالة هذه؟ لا بأس، وكأنه مافيا مش قادرين يتصداو ليها. لا بأس، السيارات نتاع les urgences ما يلقاوش وين يحبسوا. Les professeurs، les spécialistes يجيو داخلين، ما كانش، يضرب ساعة هو يدور، يخليها deuxième position، مش عارف علاش. يروح لل parking، يروح، مش عارف وين يروح. السبيطار ممنوع. ورانا رايحين لواحد المرحلة وين كل السيارات من دون استثناء واحد ما يدخل، بشرط المهنيين لازم نلقى لهم وين يحبسوا، لازم نلقى لهم وين يحبسوا. Faut étudier ce cas ونتهناو منها définitivement. Il faut étudier ce cas, نتهناو منهم définitivement. I wigad ur nefhim ara taɛrabt akked trumit, meḥsub ak iqqar i wezir-agi n ṣṣeḥḥa, ak iqqar aɣben di Lezzayer, mačči d ṭṭebbat, mačči d ayen nniḍen, mačči d sbiṭarat, aɣben di tmurt n Lezzayer d le stationnement. Ay atmaten, a wen-iqqar belli ad d-iruḥ yiwen si Ilizya neɣ si Wehran, ad iggari di l'hôpital Mustapha, c'est pour ça, yeɛni, Lezzayer ur tezmir ara ad tdawi imuḍan-ines, tettga-ten ar lxariǧ. Ak iqqar, c'est-à-dire, ma ad d-yaweḍ ṭṭbib, ur yettaf ara anga iggari, mbeɛd ad iruḥ à l'étranger, neɣ je ne sais pas, amek arami ur yettdawi ara di tmurt. Donc, aɣben, le stationnement, ak iqqar lazem, ilaq ad d-naf lḥel. Ad d-naf lḥel, ay atmaten, acu awen-d-iniɣ, et surtout ilaq ad teẓrem belli widak akk iɣran di tmurt ruḥen ar berra, c'est pas facile pour moi. Ǧerra, nekkini wen-d-afeɣ kan lḥel vite fait kan akkagi. Je vais essayer, mais voilà, je vous promets rien du tout. C'est une équation un petit peu délicate, hein. On va essayer. Ah, je crois que moi, je peux pas, ur skiddibeɣ ara, mais ssneɣ yiwen, il connaît mliḥ tamsalt-agi, il va vous l'expliquer. D'accord? Wagi, d netta akk i iḥekmen les agents de sécurité di Lezzayer. Eh ben, ad s-iniɣ ayen akka d-tennam akkagi, d'accord? Eh ben, on va voir, normalement, ça va marcher, hein. Oui. Oui, oui, ṣaḥa, kečč i iḥekmen akk la sécurité, ẓriɣ, aha kan. D'accord. Donc, smeḥs-iyi-d bien, avant ad tt-exécutiḍ akken qqaren, smeḥs-iyi-d bien comme il faut. Ẓriḍ neɣ ala, lukan ad d-ikcem yewzir n ṣṣeḥḥa, ur t-ttaǧǧa ara ad d-ikcem. Fehmeḍ? À l'hôpital. Ur ttaǧǧa ara, ur ttaǧǧa yiwen. Voilà. Ur ttaǧǧa yiwen. D nekk i k-d-innan, d nekk i iḥekmen la sécurité. Voilà. Xdem amek i k-d-nniɣ, ih. Akka i k-d-nniɣ ara txedmeḍ, ah. Ad raccrochiɣ, mais je vais voir la suite. Si Mexluf, ttekleɣ fell-ak. Exécute, i k-d-nniɣ. Si Mexluf. Aniwer, aniwer, wala akraɛ. Aniwer? Akka. Ad tgariḍ? Ih. Wacu anda ad tgariḍ, ama truḥeḍ-id ar parking n l'hôpital, ad tgariḍ. Ur twalaḍ ara acu d-yessufeɣ le ministre de la santé? Yenna-yak interdit i les étrangers ad garin deg l'hôpital. Aya, ɛerfet, akka. Nniɣ-ak ad gariɣ, ur teẓriḍ ara anwa nekkini. Ẓriɣ d anwa keččini, ur ẓriɣ ara d anwa keččini. Lukan d président de la République ur tettgariḍ ara. Tamurt tbeddi tura. Ikfa tina zeɛma tessneḍ flan, tessneḍ flan. Lukan ad tiliḍ président de la République, vraiment teggareḍ. Ad d-iqcek seg. Nniɣ-ak wagi d awal kan, siwel-as i ccif-ik, ad k-d-yini anwa nekkini. Amek mazal-ik ad tinsistiḍ? D acu i k-id-tenniḍ akken i xxam? Nniɣ-ak ssu-yas i ccif-ik. Non, d acu akken i d-tenniḍ? Nniɣ-ak nekkini d aselway ameqqran n tmurt. Président de la République. Président de la République, ssu-yas i ccif-ik. Algérien démocratique et populaire. Algérien. Ihi ula d nekkini, je suis le président de la République. La rue-agi tettwaliḍ inu. Ad tebram ad teggariḍ. Nniɣ-ak ad ggariɣ. Ad tkecmem si berra, ad truḥem ad teggarim dagi, teṭṭfem imukan n les médecins, imukan n imuḍinen, ur tsetḥam ara s iman-nwen. La ma swiɣ, mačči ccif-iw, ma k-d-tɛecciḍ ass-agi. Oui, allô? Ɛni tmud ruḥ ḍara ya, ya, dagi très, très urgent, Rebbi s'est trompé. Voilà, ruḥ-d ad iggari di l'hôpital. Voilà. Wagi tenna la psychiatrie cedda Rebbi, hein. Je sais pas, kini va ad iḥewwes, neɣ acu, ruḥ-id ad iggari dagi. Ah, ma s-qqareɣ ara s-d-sagi, ar takeṛṛust-ik sagi. Ad k-qqareɣ je suis le président de la République. Amek ixdem, amek ixdem? Waḥed 1 mètre 2 minutes. Takeṛṛust ur tt-nessin ara dagi, apparemment made in Algérie. Oui, oui, oui. Tuṭḥa, tesɛa rebɛa rwadi. Bientôt tis xemsa. Ma nedru yemmut ara. Acebbub, ur yesɛi ara acebbub, sur la perruque. Amek? Président de la République. Semmeḥ-iyi, monsieur le président de la République, yeɛni, ur k-id-ɛqiɣ ara, acḥal, semmeḥ-iyi, yeɛni, ur k-id-nniɣ ara, ers-d, ers-d, nekk ad k-id-gariɣ tkeṛṛust-agi, a monsieur le président, yeɛni, ur k-semḥeḍ ara, ha? Ur zmireɣ ara ad iḥuɣ. Ers-d, ers-d, nekk ad k-id-gariɣ. Ur zmireɣ ara ad iḥuɣ. Ur zmireɣ ad tt-iḥuḍ. Aya nekk, nekk akken k-n-yawi. Mmi-d kan anda tebɣiḍ ad terseḍ, neɣ? La station isem-is Grenoble. La station Grenoble, c'est pas loin si Lezzayer. Iqreb aṭas. Iqreb aṭas, aya ma ḥafen wa Grenoble. Quelques jours après, newweḍ ɣer Grenoble, mais malheureusement, d nekk i ṭṭfen, ak-qqaren netta, il est en forme. Je sais pas, xedmen-as-d le dopage, nekk ak-qqaren c'est un traumatisme, la décennie noire, aṭas n leɛwayej i d-jebden, sskeṛ, iwehma, aṭas n leɛwayej. Netta garde-it, ak-qqaren il est très, très en forme, xedmen-as ciṭṭaḥ le dopage, nnan-ak ad iparticipi à la cinquième Coupe du Monde-agi ara d-iḥun. As-qqaren les élections-agi ad d-iḥun dagi di Fransa neɣ ma di Marikan, xeyyren-iyi-t akk, la preuve, ddwawin i d-fkan di Grenoble-agi, i ttmilanjin, semḥet-iyi, Donald Trump, as-qqaren François Hollande, François Bayrou, semḥet-iyi les jeunes, wala akka i d-nnan di Facebook, xeyyren-iyi-t-id akk, ad nɛeddi ar tarubrikt n Face Tout, ahat nihni zemren ad wen-d-sfehmen ciṭṭaḥ, xeyyren-iyi-t aytmaten. Ar akka. Face Tout. Ay d ugad gad yineɣ nekkini. Wagi ad yebbaykuti, wagi ad yebpartisipi, wagi ad yebbuṭi, wagi d asaɣur kan i t-id-iṣaḥen, wagi ur t-id-iṣaḥ ara yakk, rien du tout, xeyḍet-iyi kan aytmaten. A xeyḍent-iyi. Xeyḍent-iyi. Axir am kemmi. Axir am mmi-s. A si ɛid ad tshedni fḍar kul acu k-yuɣen. Arwaḥ a tasertit taɛlayant. Ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu-t ssirk-agi akken s-iqqar ad fell-as yeɛfu Rebbi, d acu-t ssirk-agi? Acu n ssirk, a xuya Mikmi? Tifranin-agi neɣ les élections-agi? Les élections-agi, tura ad ak-d-sfehmeɣ nekkini. Arǧu kan, uqbel ad tesfehmeḍ. Wagi i k-iqqar boycotter. Ad tesweḍ ḥaǧa qbel. Ah, kif barek uxelleq. Awi-d yiwet n tecrift ma tella. Ay ur tesɛam ara. Ah, wa yefki. Ad tesweḍ tamusni, a ḥbibi. Awi-d akka yiwet n tecrift. Ah, tabarkat. Allongé neɣ serré? Serré. Serré. C'est allongé. Voilà. Isekwer tesɛiḍ, neɣ i k-d-fkeɣ? Ah, qqaren-iyi isekwer. Yak, kif kif, c'est bien. Akka am nekkni yakk. Dagi d-nerbeḥ yak akka ajdid. Mi tenniḍ tura wagi, asmi i k-iqqar boycotter, wagi i k-iqqar participer. Asmi akken i d-yenna umezwaru-agi boycotter neɣ participer, wagi nniḍen yenna-yak boycotter neɣ participer. Ṣafi tura. Rǧu a Migmig, tura ad k-d-sfehmeɣ tura nekkini. Ih, ay keččini, ih. Taswiɛt-agi yellan akka tura, ma tanaliziḍ arkulli l'unité nationale, lweḥda lwaṭaniya, ad as-d-ternuḍ la géostratégie, la galaxie, l'analyse approfondie. Arǧu, arǧu, arǧu. L'unité nationale, galaxie, l'iPhone, les tablettes, acu akk i d-tenniḍ akkagi, nekk ur k-nniɣ ara efk-iyi-d ahil-ik. Nekk nniɣ-ak-d ma ad tebbuṭiḍ neɣ ad tebbaykuṭiḍ. Nniɣ-ak ihi nekkini ad participiɣ. Ah, ṣaḥ, xersum tusiḍ-d keččini. Iban ma tparticipiḍ keččini, ça veut dire llan les argents en jeu, ça veut dire les intérêts, ça veut dire nekkini ihi c'est bon. Ad boycottiɣ, ad boycottiɣ. Ad tparticipiḍ. Ad participiɣ. D awal kan aneggaru. Aya, meɛna d aqeṣṣer kan ad ttqeṣṣireɣ. Ah ouais, wehmeɣ. L'opposition am keččini, wehmeɣ amek yeɛni. D aqeṣṣer kan, ad ẓreɣ kan deg kečč d acu ad ttxemmimeɣ. Ad tboycottiḍ. Ad tboycottiḍ, sûr. Ad boycottiɣ. Ad tboycottiḍ. Bon, puisque keččini ad tboycottiḍ, ça veut dire, il y a quelque chose. Ça veut dire nekkini ad participiɣ. Voilà. C'est ça la liberté d'expression. Nekkini, voilà, ad participiɣ. Ṣafi, kečč ad tparticipiḍ. Nekkini kečč ad tboycottiḍ. Sûr keččini. Nekkini, de toute façon, ẓriɣ mi ad nemsefham. Voilà, asmi ad nemsefham ɣef yiwet lḥaǧa, oui. Par exemple, ilaq ad nvuṭi yakk, neɣ ad nboycotti yakk. Mais amek ad nemsefham a Migmig? Amek ad nemsefham? Soit ad nvuṭi yakk, neɣ ad nvuṭi yakk, neɣ ad nboycotti yakk. Nezmer ad nexdem tin umi qqaren les politiques. S teqbaylit tiseqqart. Tiseqqart. Les politiques. Tin umi qqaren les politiques. Tiseqqart. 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 Les votes. Ttifernen. Ttifernen. Ṣafi, ixtyar amek? Ad nvuṭi, est-ce que nvuṭi yakk, neɣ ad nboycotti yakk, tfehmeḍ? Zeɛma ad d-nheggi i vote. I vote-agi, mačči ɣef président. Ad d-nheggi i vote, ɣef acu-t, ɣef est-ce que nvuṭi neɣ ad nboycotti. Tfehmeḍ? Meɛna di ixtyar-nni daɣen ilaq ad nvuṭi. Tura, ad d-nheggi tifranin neɣ i vote. Mais mačči d i vote ɣef président n la République. Ad nvuṭi ɣef est-ce que ad nvuṭi neɣ ad nboycotti. Tfehmeḍ? Ihi nekkini ṣafi ad vuṭiɣ. Kečč ad tvuṭiḍ belli est-ce que ad nvuṭi neɣ ur nettparticipi ara. Ṣaḥ. Iban nekkini ihi ad boycottiɣ. Yelha lala, ar zdat d taɣratin, yelha lala, zdeffir d taɣratin, yelha lala, ferḥemt a tizayriyin, yelha lala, lvuṭ-agi ad tt-id-inin. Semḥ-aneɣ, azul a gma Sid. Azul, a Migmig. Anṣuf yes-k a ɛemmi Sid. Tanemmirt-ik. Gma-tneɣ ɛemmi Sid, nemyussan zik di tesdawit neɣ ma di sbiṭar-nni n Wadda Ɛisi, ur cfiɣ ara. Ur yebɛid ara s waṭas. Rwin-iyi-tt i Grenoble. Vite fait kan i k-id-captiɣ, flou. Ih, tura, bon, Grenoble ur ẓriɣ ara acu i k-d-xemmen, meɛna seg wass-nni tuɣal ad teshetrifeḍ. C'est un peu flou. Ɛemmi Sid, tura, walaɣ-k di tilivizyu, tɛeddaḍ-d yuma i iɛeddan, si melmi txeddmeḍ, yeɛni, amezgun? Ur k-nessin ara deg uḥric-agi, yeɛni. Tura, a Mexyuf, tanemmirt-ik imi i d-tessakiḍ deg-i amezgun-agi. Amezgun-agi, d'abord, xedmeɣ zik asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, xedmeɣ la chorale, xedmeɣ cwiya les sketchs di taddart, grâce à l'association n taddart, Tizizwit i yisem-is l'association-nni, tewwi-aneɣ-d akken ad d-nawi tamemt. Umbeɛd xedmeɣ di lycée le théâtre. Ccɣel-agi irkelli, isem-is les passions primaires. Ass-agi, imi sɛiɣ akkagi l'occasion, bah, uɣeɣ-d les passions primaires, c'est vrai. Llan lɣaci sɛan l'habitude ad aɣ-d-wayen di la télé, tasertit, tiktabin, neɣra zeɛma ciṭṭaḥ, ayen at irkelli. I ccɣel-agi nebɣa kan ad d-nini, am nekni, am lɣaci, ur iɣ-izad wacemma, aṭas n lecɣal i ɣ-ineqsen. Aṭas n lecɣal i ɣ-ineqsen, ur ɣ-izad wacemma, nneffes, ntett, nettmerriḥ, nxeddem iqeḍyan-nneɣ di ssuq am nekni am iɣaci, aqiɣ tura nxeddem ciṭṭaḥ la musique, aqiɣ tura deg umezgun, nefṛeḥ aṭas aṭas imi nezmer ad nehḍer ɣef yecɣal la tṣeɛbet, ad nehḍer yis teḍsa, ad neḍs, ḍs-as i ddunit ad k-d-teḍs. Ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi ahat ad iwɛer ciṭṭaḥ, ẓer ma tzemreḍ ad d-terreḍ neɣ ur d-terreḍ ara. Ayen iweɛren ur s-zmireɣ ara. Yufeg-ak uqermud neɣ yufeg ara uqermud? Wallah, ẓriɣ, tebɛeɣ-k amek mi Parce que nekkini je m'en fous, teɣriḍ neɣ txeddmeḍ karaté, je sais pas. Ma yufeg-ak uqermud, Tebɛeɣ-k amek mi kermi tufeg tzeqqa. Mačči siwa aqermud. Kulci iruḥ d axeṣṣar. Ça fait plaisir a ɛemmi Ccad, yeɛni, awufan, yeɛni, ad d-tuɣaleḍ ad ɣ-teẓreḍ akkagi, akken nqeddem ar zdat-agi. Tagi, tadwilt-agi n Yufeg-aɣ uqermud, akken tettwaliḍ meḥsub c'est un ras-le-bol. Yufeg-aneɣ akk uqermud, yufeg-asen akk uqermud. Ad k-id-steqsiɣ kan, yeɛni, ahat mazal ad tettabaɛeḍ acu iḍerrun di tmurt yumayen-agi, aṭas n leḥwayeǧ ad d-iḍerrun. Ma d nmuqel kan tamsalt-nsen d iḍelli waqila acu, atan, lqanun n tedrimt-agi n 2017 i qqaren ad iḥaz i tbirdiyac, akken qqaren. D acu tettwaliḍ keččini, est-ce que tu es préparé? Acḥal, meḥsub acḥal les millions d'euros-agi seg wasmi d-tusiḍ si tmurt? Est-ce que tgiḍ cwiya n leqrar s wacu ara tqableḍ 2017-agi neɣ aya? Tura, nnan-ak d'ailleurs, nnan-ak, tagi d lḥaǧa i yessewhamen. Nnan-ak ad inqes sskeṛ. Ad irnun i kullec, ad inqes sskeṛ, ad tenqes i lqahwa, ad tenqes i zzit, ad inqes akk kullec-agi. Ẓriḍ f acu? Mačči d ssuma-nsen ay ineqsen. Zik ad d-taɣeḍ s 10000, par exemple, ad d-taɣeḍ kiyu, tura s 10000 ad d-taɣeḍ kan arḍi. Arḍi. Ṣafi yenqes. Ṣubben-as di lmizan. Ṣubben-as di lmizan, rnan-as di ssuma. Tzemreḍ ad s-nini wigad-agi. Mačči kan d imerni amernu. Tura ahan iɣaci irkelli, tella yiwet lḥaǧa. Zik, la ceinture tiɣeggaḍin-nsen, rran-tt ar tis 5, tura ad tuɣal ar tis 10. Tagi d tamezwarut. Tis tnayen, wigad ixeddmen les retoucheries, ayen ixeggaḍen-nni irkelli, ad teǧhed ɣer ɣur-sen lxedma. Wigad i d-yuɣen akk iserwuya 44, tura ad uɣalen ad ttlusun 36. Tuyawin i yettlusun 38, tura ad uɣalent 34. Acu yessewhamen, wigad i yettlusun 32, ad disparin irkelli, ad uɣalen d les squelettes. Profitez acku d-kkaɣ-d ccwayem, vite fait kan, a gma-tneɣ Ccad, c'est-à-dire même nekkni netbeɛ ciṭṭaḥ ayen akka d-iḍerrun, neswib ayen akka d-iḍerrun, nhegga-awen-d yiwet n twerqet, ad s-nini i gma-tneɣ Lbumbardi, ma yezmer ad tt-id-isɛeddi, mbeɛd ad d-nwali à peu près d acu, axaṭer tewɛer mliḥ temsalt-agi, a ɛemmi Ccad, mačči d seqsa. Aṭas, aṭas. Ad tewɛer, Si Mexluf. Saḥit, azul fell-awen. Anṣuf yis-wen. Salut les Hitlériens. Ma n twayeḍ akkagi s lgeste-agi, ad tɣaḍ-ak bɣan ad ayen s aggur, neɣ snulfan-d l'avion, neɣ ahat baṭin la record n Usain Bolt mi xemmen akkagi, netta rien du tout. Ur uyen s aggur, ur baṭin la record n Usain Bolt. Bɣan kan ad ɣ-rren ar les bottes. Acu yebɣa ad d-yini lgeste-agi, ad k-qqaren kullec ad yayi. Siwa lǧib-nsen. Muqel-it mliḥ amek xedmen, ah? Ah, muqel tura, ah. Amek ur tettayi ara aytmaten? Yiwen am wagi, bon, 20 am wigad-agi, c'est-à-dire, 20 i yellan deg wagi, voilà, yezmer ad iṣerref amelyar kan aytmaten. Ma d nekkni ad k-qqaren, à partir n 2017-agi, meḥsub, tagi mu qqaren qanun n tedrimt n 2017, déjà rnan-as i useggas. Aql-aɣ di 2016, ad ɣ-d-heddren ɣef lqanun n tedrimt n 2017. Déjà rnan-as useggas. D acu ara yernun daɣen, aytmaten? On va voir d acu ara yernun daɣen. Ddexxan, aytmaten. Nihni sɛan adabu, sɛan le pouvoir. Nekkni d acu ɣ-d-iṣaḥen? Iṣaḥ-aneɣ-d lqahwa akked ugarru, xir n ugellid di leqṣaru akken qqaren. Zik ad truḥeḍ ɣer yiwen, ad s-tiniḍ efk-iyi-d ad caɛyeɣ, ad k-d-yefk agarru, ad k-d-yawi ddex-is lqahwa taberkant. Iba à partir n 2017-agi, aytmaten, si 2017, ad tsawet, ad s-tiniḍ i yiwen, awi-d agarru, ad k-id-iwet s uqerru. Donc, bayaku ihi, à partir n 2017-agi, il faut pas jouer avec le feu. Ur ttdumundit ara même pas ẓayamiṭ. D acu ay yernun daɣen, aytmaten, à partir n 2017-agi, tilifun, 7%. 7%, aytmaten, d la raison, mačči d la, ça capte jamais. Xas ad tsawiḍ, ad txelliṣeḍ déjà, c'est très, très cher, u yerna ad s-rnun 7%. Ihi, la prochaine fois, 2017-agi tsawet, ma tessiwlem i wayeḍ, ur ttkettar ara awal. Ma zik ad s-tiniḍ azul, anda telliḍ, d acu txeddmeḍ, tura ini-as kan allô. Ad iẓer kan belli aql-ik ad tettxemmimeḍ fell-as. D acu ay yernun? 2017-agi ihi ad d-nini, l'internet, 12% ay atmaten, c'est le téléchargement. 12 sswayeɛ anebdu-nni qqimeɣ di tmurt bac téléchargiɣ-d 12% si tvidyut yesɛan 2 ddqayeq. C'est une histoire vraie, aytmaten, wellah ar 12 sswayeɛ bac ceggɛeɣ une vidéo n 12%. Ih, aytmaten, 12%, c'est le taux de téléchargement n l'Algérie Télécom à partir n 2017-agi, 12 sswayeɛ bac ad téléchargim 12% n tvidyut. D acu ara yernun ihi 2017-agi, aytmaten, qqaret iman-nwen daɣen-nni? L'essence, lgazwal, imaẓuṭ, déjà si zik ur d aɣ-d-iṣaḥ ara. Mais si 2017-agi tsawet, non seulement ur d aɣ-d-ittṣaḥ ara, u yernu ad nxelleṣ 4 dinars si lǧib-nneɣ. C'est-à-dire teqqimeḍ akka, ur k-d-ttaken ara, mais kečč ad sen-fken 4 dinars i Sonatrach par solidarité. D acu ara yernun 2017-agi? Ddit mliḥ imeẓẓuɣen-nwen, voilà, tikerwas. 30%, kkes-as ajerrid-agi, ad d-iffeɣ 3000 dinars. 3000 dinars de location, aytmaten, déjà teswa 300 alef i tkerrust ma bɣa ad tt-id-tekruḍ deg unebdu, rnu-yas 3000 dinars-agi n 2017-agi, ça veut dire 6000, 6000 dinars i tkerrust ma bɣa ad tḥewṣeḍ yiwen wass. D acu ara yernun ihi i 2017-agi, aytmaten? Aɣamac. Aɣamac, aytmaten, déjà 40 degrés s les climatiseurs, imaginez ad s-rnun ad sexsin les climatiseurs, 40 degrés plus 30 degrés, ad yaweḍ uɣamac ar 70 degrés. Qqaret iman-nwen, aytmaten. D acu ara yernun daɣen ihi i 2017-agi, aytmaten? D apaspuṛ. Le fameux passeport biométrique. Biométrique. Déjà, le terme-agi kan déjà, ilaq ad txellṣeḍ fell-as 10 imelyunen, neẓra ansi t-id-wwin. Muqlet, aytmaten, 6 imelyunen. 6 imelyunen upaspuṛ biométrique-agi, aytma. D acu i izaden deg-s ur neẓra ara. Ad k-qqaren, wagi meqqar, mačči am uqdim-nni. Yesɛa 48 les pages. Aytmaten, yeɛbed yeɛyan di ddunit neɣ di Lezzayer, yeḥwaǧ kan yiwet la page, wagi ad tt-yesqen, lviza ur d-ittuɣal ara. Umumi 48. Et en plus, ad k-qqaren waqila wagi, il paraît, il est plastifié à l'avance. Plastifié, c'est-à-dire ḥwaǧeḍ ara lviza daɣen-nni, c'est-à-dire ad d-tessuḍ apaspuṛ-nni di lebḥer neɣ deg wasif, ad teẓriḍ fell-as, ad d-truḥeḍ ḥerraga, ama d ur ẓriɣ ara ansi ihi. Ay atmaten, beɛd wagi, acu ara yernun daɣen-nni, arǧaw kan iḥeqqa, ma tɣerqem, ma tɣerqem. Nnan-ak, il y a une taxe d'1 million en cas de perte. Ad k-taxin s umelyun, ma yella tɣerqeḍ ur d-tuɣaleḍ ara. Xas temmuteḍ keččini, ad d-ceggɛen iɣrama umelyun i uxxam-nwen, ay atmaten, est-ce que tu trouves ça normal? Keččini ur sen-d-teḥsa ara meɛna deg-k. Mais apaspuṛ-nni i k-iruḥen, 1 melyun ara xellṣen uxxam-nwen. Ad temmteḍ, yerna ad d-teǧǧeḍ ṭṭyaba i uxxam-nwen, ay atmaten. D acu ara yernun daɣen i 2017-agi, ay atmaten? Kullec yerna daɣen. Siwa nekkni i yerxisen. Acu ara yernun, le trou-nni i yellan di lǧib-nneɣ si zik, déjà yella yeffi si zik. Iba tura ad yaweḍ umruj-agi n lǧib-nneɣ, annect le trou-nni i yellan di Ben Ɛeknun, ay atmaten, le trou-nni i yesbiɛen afrijider-agi ɣef i nehder, xemsa tkerwas, ur ẓriɣ ara acḥal la pompe à essence. U yerna, Ben Ɛeknun, c'est pas pour rien, ay atmaten. Ben Ɛeknun yekka-d si lkanun, d amruj. Ahat yura fell-aneɣ umruj-agi, a wi yeẓran. Ihi akka neǧǧa-ken dihin d lxir. Ar la loi de finances n 2018 ma ur nemmut ara si yaẓ. Tuɣal zzit s asɣar. Bon, a mmi, d acu ara k-d-iniɣ, atan tessuiviḍ-d ayen akka d-nenna. Bac ad k-d-iniɣ, tenniḍ-d awal-ik lina yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Tenniḍ-d win yesɛan 32, ckiw ad ifak. Ad k-d-iniɣ, a mmi, ma ulac uɣilif, awal-ik n taggara, parce que ma ur tdispariḍ ara, ad dispariɣ nekkini, amek ad yeḥwa akkagi. Awal-ik n taggara kan, ma ulac uɣilif. Alors, awal n taggara, ad sen-d-iniɣ i yimsefliden, tebɛet tadwilt-agi. D tadwilt ara ken-id-yessakin s teḍsa. D tadwilt, la loi de finances-agi, awal n taggara. La loi de finances-agi. Ddunit-agi. La loi de finances-agi, ahan tesfehmeḍ-t-id, refden akk ifassen-nsen, akk kulli ayennat, akk kulli leǧyub-nsen. Allah a sidi. Yufeg-ak uqermud, choqué, ma choqué, ma tettwaliḍ. Mačči kan d acuki, trubliɣ, ruḥeɣ d axeṣṣar. Iwwi, zik qqaren-ak tura, zik-nni qqaren-ak yiwen uberdi bxir, wayeḍ-nni mqawa ɛla xir. S la loi de finances-agi, yiwen uberdi yettwexxir, wayeḍ-nni, yiwen uberdi bqaw ɛla xir, wayeḍ-nni aller sans retour. Yiwen uḍar bxir, wayeḍ yettwexxir, ma d gma-k amecṭuḥ ay tmesxir, de toute façon, akken ay axir. Tanemmirt a ɛemmi Ccad, ad k-d-nini. Tanemmirt imi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Tanemmirt imi Ccad, yeɛni, yessefreḥ-aneɣ-d. Mačči d kra imi d-yusa ɣur-neɣ, mazal t-id-nwala akka nqeddem, yeɛni. Ma d nekkni akka tettwalim, yeɛni, ad nɛeddi ɣer liḥala akken neẓram, n tegnawt, axaṭer yumayen-agi dagi d times, dagi ur nefhim ara rien du tout, akken txeyyeḍ di politique, i txeyyeḍ même deg igenni avec le réchauffement climatique, ad ɣ-iṣer Rebbi kan d ayagi. Ad nruḥ ihi ɣer la météo, ɣer liḥala n tegnawt, ma ihwa-yawen, mbeɛd ad nuɣal aramma yufeg-aneɣ uqermud, voilà, nɛeggen-awen-d. I wid umi yufeg uqermud, wayet la météo bac ad teẓrem ma d-awem aparapluie neɣ aya. La météo. Météo! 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 Météo n wass-agi, ihi, aql-aɣ exactement di Pont de Neuilly. Di Pont de Neuilly, bah, parce que d Racid Nekkaz i d-yennan belli yiwen udiriju-nneɣ, meḥsub n tmurt, yesɛa yiwen uxxam dagi acki. Bon, Racid Nekkaz-agi, akken teẓram, ɣezzifit iḍarren-is, ur yeḥwaǧ ara imḍiɛ-agi neɣ ssellum-agi, nekkni tellement meẓẓiyit, on va utiliser l'escabeau-agi bac akken ad nwali d acu yellan derrière, meḥsub la clôture-agi neɣ ẓẓerb-agi-ines, voilà. Ah oui, en tout cas, c'est très beau. Je ne sais pas combien il vaut. Ur neẓra acḥal yeswa, yumeɛna mačči d lḥaǧa rxisen. Ha? Annect-agi d ayen ibanen. Bon, d anwa-t udiriju-agi? Bon. Tessnem Saɛdani? Mačči Saɛdani-nni n l'équipe de France d'Algérie. Non, mačči d winna. Saɛdani-nni, l'équipe, les FLN de France, version Ḥezb Fransa. Eh, d winna. Ur tessinem ara? Ok. Ad wen-d-fkeɣ un seul indice. Yiwen n l'indice, qqar-as Darbuka. Vous voyez toujours pas. Darbuka, c'est-à-dire wten s teqbaylit. Ok, deuxième indice. Darbuka. Darbuka, c'est-à-dire axxam n baba-m. Vous voyez toujours pas. Troisième indice. Darbuka, tout simplement. Vous voyez toujours pas de qui je parle? Ok. Eh ben, je parle de Saɛdani, Dani, Dani, Dani. Cḥal d amelyar, yar, yar, yar. Yuɣ yis-sen axxam, yuɣ-it di Pont de Neuilly, yenna-yi: D wagi d l'HLM a gma, d l'HLM. D wa d l'HLM a gma, d l'HLM. Imaginez, yuɣ l'HLM, fkan-as l'HLM di Pont de Neuilly. Un cassos, quoi. Un cassos. Nekkini xedmeɣ la demande 10 snin ayagi, ur yi-t-id-fkin ara. Ɛmer Saɛdani fkan-as-t-id. C'est un cassos. Fkan-as l'HLM. On se fout de la gueule de qui? Anwa i s-ifkan l'HLM, ay aytma? François Hollande. Tessnem François Hollande? Win akken i d-igringulin, i d-yerregringulin i uma iɛeddan di les sondages. D win? Ba, mačči weḥd-s i d-yerregringuli, i d-dégringulé. Yedda-d yiwen akked-s. Wagi qqaren-as Nicolas Sarkozy. Kif kif. Ula d netta yeddegringuli-d, yerregringuli-d. À l'époque, tecfam asmi yeqqar: casse-toi, pauvre con, ta gueule, je ne sais pas quoi. Iba tura yeddegringuli-d di les sondages, arami ad t-ssawamen les racailles di la banlieue, 5%. Bɣan ad ixdem ɣur-sen d axemmas, ad ixdem, c'est un guetteur, tu vois, ad icufu dinna, mi zenzen cṭaḥ, ad s-fken 5%. Ah ouais. Eh ben, le seul, yiwen i d-isfaydin meḥsub si tcekcuka-agi yakk, d wagi d Ɛli n JB, neɣ l'NJB, ma yehwa-yawen. Ouais, ouais. Netta yewweḍ waqila di 60% neɣ 70% i t-iḥemmlen meḥsub Iṛumiyen, i yebɣan ad votin fell-as. Ayɣer? Mačči d tasertit-nsen ɛni i sen-iɛeǧben, yumeɛna ak-qqaren: Fransa semmḍet, s l'NJB teḥma, s l'NJB teḥma. Iban, yenna-yak a weldi, at Sarkozy pour rien, nekkini l'NJB-agi neɣ lwiski-agi ur t-tesseɣ ara. Nekkini teẓram-iyi belli si temdint n Bordeaux i d-kkiɣ, iban je suis fidèle. Amek i k-id ccrab deg ubernuc-iw neɣ amek? Eh ben non. Ma d Sarkozy ur iqḍa ara layas ay atmaten, ak-iqqar mačči siwa Iṛumiyen i yellan di Fransa, meḥsub llan ula d Izzayriyen. Alors, d akken teẓram, Fransa akked Lezzayer sɛan amezruy lqayen, mačči d kra. Eh ben, pourquoi pas, on va pas faire la coalition, neɣ zeɛma mačči akken zik tella l'Algérie française, tura ad tt-nerr la France algérienne, algérianisée. Et c'est pour ça i d-yewwi lǧar-is, hein, son voisin, Ɛmar Saɛdani, parce qu'il habite à Pont de Neuilly, Sarkozy kif kif, c'est son voisin, yewwi-t-id, aṭas i yeǧǧan belli yeddimissyuni, ur yeddimissyuni ara, yedda mesyu-nni akked Sarkozy. Yedda mesyu-nni akked Sarkozy, di sin yid-sen, imaginez, ad imeyyi Sarkozy akked Saɛdani. D acu ad d-iffɣen? Sarkuni. Sarkuni daɣen. Sarkuni, imakaren-nni, Sarko Ɛmar, Nicolas Saɛdani, Sarkuni, imakaren. Yeɛjeb-iken Yeḥya, bien, tesɛam les appartements, ixxamen, di Champs-Élysées, di Pont de Neuilly. Est-ce que txemmem a Si Ceɛbiw am nekkini, neɣ a Si Ceɛbiw nekk am nekkni, imi yufeg uqermud am igad-agi, ccetwa-agi amek ad asen-teḍru? Init-aneɣ-d amek ad asen-teḍru i wigad yegganen deg umiṭru, par exemple, i wigad yegganen ddaw n le pont, ur teẓrim ara, jamais twayam-ten. Eh ben, nekk mugreɣ-ten-id, wayaɣ-ten wigad yegganen ddaw n le pont, ma ur ten-twayam ara, ldit allen-nwen, mazal-iten. Cid xersum aṣurdi, maɛlic di lmanda lkaɣeḍ, ad sɛeddiɣ s yisiḍ-agi, yebda usemmiḍ ay teqqes, ad yekfu wegris fell-i, ttxil-m a times, aɣal-d ɣur-i. Ad yekfu wegris fell-i, xersum times, ad d-tezzi ɣur-i. Sarquni imakaren-nni, Ɛmer Saɛdi d Saɛdani. Sarquni imakaren-nni, Nicolas Saɛdi, Ɛmer Saɛdani. Sarquni imakaren-nni. Ad yili Rebbi yid-k a Mikmik, yeɛni ccetwa-agi ad teqsiḥ akken d-nnan, même di tmurt xas tuɣaleḍ d taqacuft, ad tuɛer fell-ak, ad tuɛer fell-aneɣ, awer tuɛer fell-ak, awer tuɛer fell-aneɣ, meḥsub d taḍsa kan, d ttqeṣṣir kan ad nettqeṣṣir. Ihi, yufeg-aɣ uqermud-agi, mačči s wanu akken umi yufeg uqermud. Aṭas inaẓuren i yellan di tmurt-agi, di uɣerba, yufeg-asen uqermud ula d nihni. Uqbel ad nɛeddi ɣur-sen, i wagi d yiwen unaẓur ameqqran di ṣṣenf-agi n ccaɛbi, qqaren-as Ḥasan Aǧrud. Uqbel ad nɛeddi ɣur-s, ad d-nini tanemmirt-nwen i kunwi d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt-nkent i kunemti d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt i wigad akk yettekkan di tedwilt-agi, Dda Remḍan ata à côté, Waǧih, Luṭfi, Muḥizem, Saɛid Aknin, Naṣer Ǧudi et toute l'équipe n Lmaɣribya Tamaziɣt TV 2. Ad wen-nini attan ɣur-wen ihi, tanemmirt i Dda Ḥasan Aǧrud i iqeblen, yeɛni, ad nweṣṣef-it-id yiwet tmeɣra, c'était pas prévu, mais il a accepté. Ar tikkelt nniḍen, tagi d tistin, akken qqaren, tadwilt upiluṭ umi qqaren d apiluṭ, ma d-nuɣal ṣafi ur wen-teɛǧib ara. Ma teɛǧeb-awen, partajit-tt, ma tebɣam ad d-nuɣal, partajit-tt. Ṣaḥitu, Dda Ḥasan Aǧrud, tanemmirt-nwen. Nekk ad sya ad d-rreɣ tiqit. Ḥasan Aǧrud. Aɣebbar ad uɣaleɣ d lǧennet f lǧennet, yettawi waḍu, yettawi waḍu. Deg izenqan ad ttɛassaɣ, anda ara tt-afeɣ? Nnan-iyi-d ad teddu, nnan-d ad teddu. Dda Ḥsen, azul a Dda Ḥsen. Dda Ḥsen. Dda Ḥsen Aǧrud. Comme par hasard, lliɣ ad tɣenniḍ taɣect tizlit-nni-inek. Iya. Ah, c'est un plaisir. Amek tettiliḍ a Dda Ḥsen? Akka, aql-aɣ nella. Tettiliḍ quand même. Nella quand même. C'est déjà beaucoup. Ad tufiḍ-iyi-d ttmuquleɣ. Ad tréviziɣ. Ad tréviziɣ ciṭṭaḥ, nesɛeṭṭi ad nexdem limtiḥan, alors. Ilaq ad ttheggiɣ yiwet tedwilt, qqareɣ-as Imɣaren uzekka. Imɣaren uzekka, Dda Ḥsen. Keččini, yeɛni, axaṭer di tmurt n Lezzayer, mačči menwala ad yaweḍ d amɣar. Ad tesɛuḍ zzher bac akkenni ad taweḍ d amɣar. Aṭas i ttmettaten jeunes, aṭas i ttsuicidin, aṭas i ɣerqen di lebḥer. Keččini, yeɛni, asmi d-tuwiḍ, Dda Ḥsen, est-ce que si zik ad teẓreḍ belli keččini d amɣar uzekka, neɣ après i k-d-tban belli? C'est-à-dire, asmi d-kkreɣ meẓẓiyeɣ, nnan-iyi-d kečč d ilemẓi uzekka. D ilemẓi uzekka? Uzekka, uzekka, d'accord. Yuɣal qqimeɣ-as i wawal-agi, nniɣ-as amek akka d ilemẓi uzekka? Bateɣ, qqimeɣ bateɣ. D acu-t akka ṛṛay-agi? Pas normal. Yuɣal asmi wwḍeɣ d ilemẓi, dɣa qqaren ad tuɣal d amɣar uzekka. D amɣar uzekka. Dɣa, d keččini awal i d-tenniḍ s wazal-is. Acu ara k-d-iniɣ? Est-ce que d keččini i ifaqen belli d amɣar uzekka, neɣ d yaba i k-t-id-yennan belli keččini meḥsub tesɛiḍ un don belli ad tuɣaleḍ d amɣar uzekka, keččini d amɣar uzekka? C'est pas donné à n'importe qui. Llan i sin, llan i sin. Nekkini mi ḥulfaɣ-as ciṭṭaḥ. Si zik, c'est-à-dire. Wiyaḍ sfaqen-iyi. C'est pas héréditaire, zeɛma, non, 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 la famille-nwen, aṭas n yemɣaren i yellan a Dda Ḥsen, neɣ tu es seul? Au contraire, akk imɣaren-nneɣ zik akk mmuten. Zik i mmuten, donc c'est une exception. I taddart, Tagmut n Lejdid, normalement. Tagmut n Lejdid. Tettwassen s yemɣaren, Tagmut n Lejdid. Oui. Ara, awal sin akin, ṣaḥit ay amɣar, tanemmirt ay amɣar. Yuɣal la mode. La mode, voilà. Dɣa yekcef-id Rebbi wawal-nni, bɣiɣ ad uɣaleɣ d amɣar. Ad qqimeɣ kan akka lliɣ. Ma d amɣar lbaraka, meqqreḍ yernu mazal-ik meẓẓiyeḍ, c'est-à-dire meqqreḍ di ccan, di leɛmer, mais mazal-ik meqqreḍ s la simplicité-inek. C'est un peu, d ayen yessefraḥen, mačči d kra. Tura, a Dda Ḥsen, k-id imɣaren uzekka-agi, c'est une association, mi hwa-yak, imɣaren uzekka, bac akken ad nencourager les jeunes ad awḍen d imɣaren. Tura d imɣaren i yesɛan le pouvoir tura. Donc, mais neḥwaǧ cwiya les moyens, safi, nxeyyeq-d l'association-agi, nekkni nebɣa ad nɣenni, mais akken ad twaliḍ neḥwaǧ icennayen. Tura ma bɣa ad tɣenniḍ, yeɛni, akked-neɣ. Ad nɣenni, ad nɣenni. Voilà, bâtis la chanson, maɛlic. Bâtis la chanson. Awi-d acḥal k-yehwan, awi-t-id, c'est ça l'avantage. Oui. Awi-d afus-ik, atan d ixef. Qqar-as deg yiwen n wawal akken. Ouais. Asmi megren-d ad nɣellet, ma tenger nuɣ tannumi. Awi-d meglet. Ma d rrbeḥ ay ɣelliɣ. Wala ɣer ad awen-neḥku. Ma d lexsara deg ara ɣliɣ, weḥd-i kan ara tt-fruɣ. Voilà, exact. Voilà. D acu i nuɣ tannumi. Ma yella kra yella, mṛeḥba. Ma ulac, tuɣ nuɣ tannumi. Ah, tiyina d iyi, mais mačči keččini a Dda Ḥsen, c'est-à-dire nekk ad nejmeɛ. Maɛlic, c'est pas grave, c'est pas grave. Tant qu'à profiter n wiyaḍ, c'est pas grave. I tdukli-agi meqqaren, imɣaren uzekka. Safi, nhegga-d agala. Ma ulac uɣilif ad k-d-ɛegneɣ, parce que xaṭer a win yefṭur sɣur-k, ma ulac uɣilif. Parce que nekkni ad nxemmem cwiya n seksu, ma di beɛd nezzenz, tfehmeḍ, la crise. Cwiya ṣṣber d tawant. Ad d-tawiḍ aɛwin akk. Cwiya ṣṣber d tawant. Cwiya ṣṣber d tawant. Ok, Dda Ḥsen, ihi, ẓriɣ ma yekka amundul-agi, neɣ dagi i t-id-tufiḍ? Normalement inu. Normalement inek. Tura ma ulac uɣilif a Dda Ḥsen, akka kan, i nekkini, i l'association-agi n yemɣaren uzekka, ha? Ahat aṭas n yilmeẓyen ur nesɛi ara, ur ttun ara tazlit, ad uɣalen d imɣaren uzekka. Nuɛmar Babas, wagi d ameddakel-iw. Y a pas de souci, tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ. Je ne sais pas kini, yiwet tedwilt tin i d-yusan. Dda Ḥsen Aǧrud, ugadet ur nessin ara, d afennan ameqqran. Syagi sɣur-neɣ, yufeg-aɣ uqermud, yufeg-as uqermud i d netta, bien sûr. Voilà. Mačči inek wa. Axaṭer i tzenzun. Oui, ikerwaẓ. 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 D wadi, t-id-awiɣ. Maɛlic, ulac uɣilif. Axaṭer wagi tzenzun. Iǧenǧun. Iǧenǧun. Nuɛmar Babas, i waxi. Gma-tneɣ Ɛumar Babas. Voilà. Awi-d kan amɣar akka, magi. Amɣar-agi, fell-ak ya Rebbi. Amɣar n yemɣaren. Ṣṣut aqdim, ameẓẓuɣ aqdim, i s-qqaren. I s-qqaren umɣar deg ɣur-neɣ, ma kkaten iḍebbayen-as. Isem-is istiqbar-agi Dda Ḥsen? Ṛmel lmaya, neɣ? Ṛmel lmaya. Ṛmel lmaya, mazal iceṭṭeḥ, mazal iberreḥ. Un plaisir. Ṛṛmel lmaya mačči s zzidan akken s-inna winna. Ay anda llan leḥbab nessen. A wid i ɣ-iɛuzzen, agad ukud nezhu. Ay anda llan leḥbab nessen. Wid i ɣ-iɛuzzen, agad ukud nezhu. Ay at wulawen ḥninen, neɣ ay irgazen, agad i s-nettzuxxu. Ay am ifrax ufgen ruḥen, ay ǧǧan ul yeḥzen, a fell-asen wwiɣ-d asefru. Ma ad ak-yeɛfu Rebbi. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, ad imerɣ neɣ ad yimsus. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, wellah ad yefk afus. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, ad imerɣ neɣ ad yimsus. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, wellah ad yefk afus. Ay atma ssiwleɣ, s lɣecc ad suɣeɣ, imdel ad yerfeɛ. Ay atma ssiwleɣ, s lɣecc ad suɣeɣ, imdel ad yerfeɛ. Acḥal cniɣ isefra, ay hḍer ṣṣer, iruḥ ur iban. Acḥal cniɣ isefra, ay hḍer iweṣṣer, iruḥ ur iban sani. Ugadeɣ ad fecleɣ ma teddem tagga fell-i. Ugadeɣ ad fecleɣ ma teddem tagga fell-i. Azelmaḍ neɣ d ayeffus, imerɣ neɣ ad yimsus. Azelmaḍ neɣ d ayeffus, Rebbi yefk afus. S wayen ur ḥettaɣ, ur zziɣ ad ḍefreɣ abrid tenǧer tmara. S wayen ur ḥettaɣ, ur zziɣ ad ḍefreɣ abrid tenǧer tmara. Wwḍeɣ akken ttidireɣ, ur zziɣ ad amneɣ aṭas i teddem tita. Wwḍeɣ akken ttidireɣ, ur zziɣ ad amneɣ aṭas i teddem tita. Axir ad mmteɣ wala ad dduɣ ṣṣrima. Axir ad mmteɣ wala ad dduɣ ṣṣrima. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, imerɣ neɣ ad yimsus. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, ula d Rebbi yefk afus. Yeɛya wul-iw si tkerkas, d wawal am lsas, d win ur nesɛi lmeɛna. Yeɛya wul-iw si tkerkas, d wawal am lsas, d win ur nesɛi lmeɛna. Aẓeḍ argaz s lqima-s, lhiba tissas, fren ur yeswi ara. Aẓeḍ argaz s lqima-s, lhiba tissas, fren ur yeswi ara. Ɛezz nnabi ɣer-s lebṣel yuli di ssuma. Ɛezz nnabi ɣer-s lebṣel yuli di ssuma. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, d azelmaḍ neɣ d ayeffus, ula d Rebbi yefk afus. D azelmaḍ neɣ d ayeffus, d azelmaḍ neɣ d ayeffus, ula d Rebbi. Ula d Rebbi yefk afus. Tanemmirt a Dda Ḥsen. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ṛebbi, yeɛni, ur yeɛfu win ixedmen tizlit-agi, u bien sûr, iban deg ccin tizlit-agi. Mi tt-teskerseḍ akka Dda Ḥsen? Aṭas ayagi fell-as. Aṭas ayagi fell-as. Awal ad tt-hduɣ i tdukli-agi. I tdukli-agi Imɣaren Uzekka. Aywa. Nessaram teslam-as-d Imɣaren Uzekka akked ilemẓiyen uzekka, ass-agi ma qqimen-d yid-neɣ, ad wen-d-nini tanemmirt, ad s-nini tanemmirt i Dda Ḥsen. Tanemmirt. Tout exactement, yeɛni, tadukli-agi Imɣaren Uzekka-agi, ad s-tqeddec f tedwilt ad d-nawi umayen-agi di Lmaɣribiya TV s tmaziɣt, umi neqqar exactement Yufeg-aneɣ uqermud. A Dda Ḥsen, tzemreḍ ad d-tiniḍ yufeg-aneɣ uqermud, keččini ahat yella wasmi k-yufeg uqermud neɣ jamais? Ras-le-bol, yufeg-aneɣ uqermud. Kul ma ɛeddaɣ deg tbuciḍant, ad ddun sin neɣ tlata. Sin neɣ tlata iqermyad. Tanemmirt a Dda Ḥsen, ihi, a Dda Ḥsen. Yufeg-aɣ uqermud, tzemreḍ ad d-tiniḍ? Yufeg-aɣ uqermud. Ara xwa. Yufeg-aɣ uqermud.